Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel saya, Surya Tutorial. Apa kabar, teman-teman semua dan sahabat ternak? Semoga keadaan sehat dan selalu dilindungi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan diberikan rezeki yang barokah. Amin, amin, ya rabbal alamin, sahabat ternak sapi dan teman-teman semua salam dari saya seduluran ngarit peternak sapi Banyuwangi buat teman-teman semua dan sahabat ternak yang baru menemukan channel saya atau yang sudah bergabung agar tidak ketinggalan tentang video saya selanjutnya tinggal tekan subscribe dan bunyikan lonceng notifikasinya agar tahu video saya selanjutnya. Sahabat ternak sapi dan teman-teman semua, kali ini saya akan memberikan tutorial tentang sapi perah ya. Sapi perah bukan hanya untuk sapi susu saja ya yang bisa dijadikan perah. Sapi biasa pun juga bisa dijadikan sapi perah. Caranya gimana, sahabat dan teman-teman semua? Ya, jika kalian semua mempunyai sapi yang lagi hamil, ya, dan sudah mau melahirkan. Nah, setelah sapi kalian sudah melahirkan, ya dipisah sama induknya ya jangan disusui ya kalau ingin dijadikan sapi perah sahabat enak dan teman-teman semua kalau ingin sapi-sapi kalian itu dijadikan sapi perah nah caranya gimana agar mengeluarkan susu terus ya mengeluarkan susu terus setiap hari ya kita harus dikasih perangsang susu ya agar susunya itu normal dan selalu mengeluarkan air susu dikasih perangsang ya nah banyak loh di toko pertanian atau toko peternakan di sana banyak menjual perangsang untuk susu atau sapi perah kalau sapi-sapi kalian itu ingin dijadikan sapi perah ya intinya jangan cuma satu kalau pengen sapi sekalian itu dijadikan sapi perah minimal itu 10 ekor ya atau 20 ekor kalau ingin dijadikan sapi perah, nah, harus cari yang sapi sudah melahirkan, siap untuk dijadikan sapi perah. Nah, makanya harus cukup ya, terutama dikasih perangsang agar menghasilkan susu yang banyak sahabat ternak dan teman-teman semua ya intinya jangan cuman satu ekor kalau ingin dijadikan sapi perah harus minimal 10 atau 20 ekor agar bisa menghasilkan susu tiap hari ya Nah, kalau sahabat ternak ingin bisnis untuk sapi perah. Bukan hanya sapi susu ya, sahabat. Yang bisa dijadikan sapi perah. Sapi biasa pun juga bisa dijadikan sapi perah. Intinya harus cari sapi yang sudah melahirkan ya. Nah, Terus gimana caranya agar mengatasi anaknya? Nah, anaknya harus kita belikan susu juga ya. Dibelikan susu kan banyak di sana di peternakan sapi yang sudah dijadikan sapi perah. Ya, sahabat ternak dan teman-teman semua, kita bisa menghasilkan semua dari susu dari anakan ya kalau ingin bisnis untuk sapi perah intinya harus cari indukan yang bagus yang normal dan susunya juga besar kalau ingin dijadikan sapi perah bukan hanya sapi susu saja yang bisa dijadikan perah sapi biasa pun juga bisa dijadikan perah ya sahabat dan teman-teman semua, kalau ingin bisnis tentang sapi perah yang bisa menghasilkan uang tiap hari, ya sahabat ternak dan teman-teman semua, inilah tutorial yang bermanfaat buat teman-teman semua dan sahabat ternak. Kalau ingin bisnis sapi susu, ya dijadikan sapi perah, untungnya lumayan banyak dan gede asetnya juga besar ya sahabat sampai ratusan ribu tiap hari atau jutaan tiap hari kalau tapi kalian itu ingin dijadikan sapi perah sahabat ternak sapi dan teman-teman semua mungkin tutorial ini sangat bermanfaat dan sangat berguna ya untuk peternak sapi yang ingin bisnis sapi perah atau teman-teman semua yang baru pemula ingin mengolah sapi perah pakailah cara saya ini ya agar sahabat peternak dan teman-teman semua bisa menghasilkan uang tiap hari ingat ya bukan cuman sapi perah saja atau sapi susu yang dijadikan sapi perah sapi biasa pun juga bisa dijadikan sapi perah intinya cari yang sudah melahirkan ya itu bisa menghasilkan tiap hari sahabat enak dan teman-teman semua Mungkin ini saja yang saya kasih tahu ya, tentang sapi biasa yang bisa dijadikan sapi perah. Salam dari saya peternak sapi Banyuwangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.